Na annabi ɲogomo kura gani busu na gana. Xibaru li Allah fare no sallallahu alaihi wasallam. Salamat ibn al-Akwa, a do xibaare ke li na Allah ko annabi da alayhi salatu wassalam. Nanti Allah fare ndanga ɲogo ngara ja ku be ɲogomo be ni lendu ja, ku be ni ga sugi, xamini, ɲogo xamanu ku, Uyayna ibn Hisni do tannaxate sima xalle meri xeniya i di raga bakka na gana maxa i di daga. Yo, Allah fare ni ɲamar kuma, parce que sere ya ni ga ti ndanga wurana ɲani, mana sere ya ni a ray a je ɲani terende nga ay wurunu xa. A tuyinte ɲa ti ke ŋa sere. Fare ŋa alayhi salatu wassalam a da ɲamari kuma nan tana a ken ni fampa. A ga na regi a ra gi lelandini moxo su, a ni lelandi kundu ŋa ma musulmo ŋa legi ya quoi. Yo, a bogu ma ga rege ni ya. Yo, a toxo a na tammen cedi ya, i na tammen cedi ya, a na ro ɲaŋan noxo ŋa, i na ro dabatte ŋa, a gi lelandini. A gi lelandini. I ga na sinin koppa nanti i na fampa, a na wuru, i na kora kita. I ga ni falle koy ti wo telle, a na yille wurundi batta, a na tammen cedi. Yo, a toxo kundu ɲa yi, a toxo kundu ɲa yi, a toxo kundu ɲa yi. Ma musilimo ku gari. Yo, musilimo ku gari keta, kuren ga ragiya, awa, ken bire ke Salama, a ma giri keta ga ken moxo a di ga me lelande ke do me gununde ke ya. Yo, kure ke ga ragi keta, Allah fare ŋa alayhi salatu wassalam. Awa, Allah fare ŋa alayhi salatu wassalam, ken di ɲa da, awa, ɲamariyen kini Al-Miqdad bun Amr, nanti a na fay, i na ŋurdo i batte ŋa, i ɲi raga. A da drapeau ŋutu a da kini. Simaxalle mu ngiri kebe, i da batten. Simaxalle mu ngiri da batten keta, i da fampande ke deberi. Mi ga rage ni. Yo, ma, gajalle manu wori naxa, i da tambundanŋu sedi me, i da kafani do me. Yo, ken ŋa ma muslimi baane ga kalla, ma mushrikini filli me ga kalla. Yo, muslimo ku da, ɲogomo ku fo ga bollaga, i di, awa, i busiya. Ganta kuma, xonno ku tannaxate ke sere ke keta, tannaxate ke simaxalle men be ga xenu, ɲogon xamano kuyi, yogoni katuna ŋuru, i do ɲogomo ku yogoni, i do ku ŋuru. Yo, Allah faren kuma, Salamatu bun al-Akwa, a ke boga da xibaren ko, a da muru faren maxa alayhi salatu wassalam, nan tana wara i do soro na i na jama kafume, i na ŋuru, i na pampandi di i batten ŋa, mi we kitana ko. Yo, Allah faren jaabi sallallahu alaihi wasallam. Malakta fa asjih. Yo, ken palle, yo, ken bire fare, mana faren da xanne ŋa. Yo, a daga da bito sikki me ɲa, da bito karagi me ɲa, i ga terene, i ga terene. A falle, i marake, i wo yille. I yille. Ke sine baane noxon kunu sasa sine tungundi ke noxon ŋa. Banu Asad xa, i kunbe ni xibaren ga dango maxa i falle ya siri, parce que o di xibaren ko siri ŋa. Yo, i kun xa ni sere wo sere muslime ɲa ga na ŋa, ŋa na dangi ti ɲi ɲa ŋa i ga ɲa toro. Yo, Allah faren ŋa alayhi salatu wassalam, a da Ukashatu bun Mihsan xay, tannaxate simaxalle me noxon ŋa, nan ti da ŋa Ukasha, an do ke tannaxate simaxalle me nan daga, an nan daga ku toran bogu soron kamma yi. Yo, a ga tinti i ɲi ɲa ŋa bire be, i xa ga da tu nan ta tin, nanti faren paren payirini. A ya ga na Ukashatu bun Mihsan. A wo tannaxate simaxalle me noxo, ken bire i ga na tanda ŋa Muhammadu sayi be ni ŋa tannaxate simaxalle me wo tengina ŋa keme yigo yimme ga maxa wuruwa. Yo, keme yigo yimme ga maxa, Allah nta sikki kane. Yo, i xa ga da ken tubana ta i da manne ɲa, i xa su wuru. Yo, i ga wuru keta, sayi be ni ŋa rini, i da sere baane kotti a ɲi batten ŋa, jaxa ken xenxeya, kuturu ŋa daga gi ger toxono. Yo, i da ken ŋa i ti sasa, i da amanan kinai, i ti na, o ti tontan karne, o ti lekkina ŋa. Xa, ku be ni ga wuru i di, i na burun toxo minna, i ɲogomondo, i tammisondo, awa kuntana. A da tammiso ku sura xen ko iya, i xa di, i di su kafume, i di gesu, fo nga tele ma 100 ɲogome, a falle i giri Madina ya. Fofo su dura maxa i kita. Daiman Rabiul Awwal ke bana Nabi ŋa kin xaso ke di, a jofe faren ŋa sallallahu alayhi wa sallama, ni ɲebe ga ti nda ŋa Dhul Qassa, nanti sere be ni ga Dhul Qassa ɲiɲe ŋa, i ŋanniye ŋa i na li xeno muslimon naburu ŋa. Naburu be ni ga naga ni ni gunnen noxo ŋa Al Haifa. Haifa gunnen noxo ŋa. Bawoni ken bire muslimon jakka i na su bagandi ɲogome ɲa. I ni bagandini a wa bakka wa tammisen ŋa. Alla faren ŋa alayhi salatu wassalam, Baytul Mal ke naburu i gabo ɲani. Donc i wo do gunnen ŋa i ga na gani. Aywa, ku xana ŋa ni nanti wo tela xenu faren dan ku awa naburu. Faren Muhammad ibn Salama xayi, i go xoro tamme a di setundi da batten xadi. I daga mi ga kiɲene Dhul Qassa soro mi i kani noxondi. Ken ɲi mushrikinu ku. I ga ra tubire be nanti awa muslimon ŋa rini, i xos mulli mbogu de be noxo na daga muxu do fonkaro. Muslimo ku gari maxa ɲi no. I ga me ɲi no ŋa, wuron ga ro i xa saxu i ga xenxene muslimo ku. I ku ŋa tinani kebe, i ku ma fofo mi wundu, ma tammen do kafa ɲandi wundu. Yo, i giri, lakin i fanqe, i di du fasa, xa xonno ŋa i di ni, i di su, i di raga, i di kari. Sere bane yan toxo, a kota, soro ku tammi noxo ŋa, a ya gani Muhammad ibn Maslama. Yo. I da xa wara, i ma wara nan, i ma wara kundu ŋa, i da simma kara, a jogiya, a wo jogano noxo ŋa, i da simma kara, i da wara. Yo, xa bane ɲa kisana ŋa, kota yille kata Madina, a da Alla faren xibari ke sallallahu alaihi wasallam. Alla faren da Abu Ubaida, Amir ibn al-Jarrah. A ti ga Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Silamaxun kafa laqqe xore lingi lingi yani ke. Yo, silamaxun kafa laqqe lingi lingi yani ke. Gana tanda Khalid ibn al-Walid. Inda tanda ŋa Abu Ubaida ibn al-Jarrah. A na ti silamaxun kafa laqqe ɲani. A da ya wutu na kuren kinayi. Nanti ku ga da ke golle be de bari ncay be ŋa fo nan daga tu a tambon tugiya. Xa ga jofene no ŋa de ɲi su wuru, parce que i tugar golle ke be debari. Faren te ke laqqen coxondini kundu ŋa. I ga da faren sayi be nin kabi sukkari. Na tammundin jogi. I su wuru bakka de be ŋa sanki. Yo. A xa gari ta, a ga da na daba su ɲi no. Na nin do ɲogomon do sinin do fontana, a xa da su gesu, wa a diri kata Alla faren ŋa alayhi salatu wassalam. Na. Ke sine bane noxo ŋa, kuru lemme tana deberi, kuru lemmu ɲaanu ku, ku sunu na koya ŋa nanti faren ŋa sino ku tammi noxo ŋa, a ma taxu. A ma taxu, kuru xoro ku be na ŋimu ku, ku ɲaana sine, sino fili sikkandi fo na ɲa, sine, sino fillandi fo na ɲa. Lakin a wure fete nanti kuru ku na xa ŋa, fare ɲi jamu ɲa yi. Fare ma ɲi jamu yi de. Jeri ke mu man noxo ŋa bonondi ndano ɲa ɲi do jeri ke. Donc, faren xa korosi ndano do xibari ndano ɲa ɲa maxa gunne ke noxo. A ga na mugu nanti debe be, xar kafumanden joppa, xar yigu sirun kafumanden joppa, xar kafani ngol ɲaŋunden joppa ta. A na xos nondo no, a na xa sama, a na sa si maxa lemmun xiri. A na yugu siri bane ra kamma, a na ta xa daga ke debe jama ncanqi bakka may. A na ke debe sanqi bakka. Banu Sulaym, xabila ɲani, an da xibare mugu falle o ga dangayi, jamon gari xenu faren ŋa sine be wujunu 10 gajan gajan ŋa na gari xenu faren ŋa sine be o ga tanda ŋa Ghazwatul Ahzab. Wanu ɲogoni a tanda ŋa Ghazwatul Khandaq, i na tanda ŋa la bataille des fossés. Banu Sulaym a sine ŋa a ɲi kafini Quraysi ganko ɲa. A ɲi kafini Quraysi ganko ɲa. Yo. Ke Banu Sulaym ku ŋa, i da muslimo ku, i ga, o ga di muslimo ku be ni o ga tanda ŋa i daga kurenŋa, ke i daga kurenŋa Dul Qassa xibaare ke ya. I rintonŋa, ku Banu Sulayma xa gamiye killenŋa. I xa gamiye killenŋa. Xibaare ŋa jofe Alla farenŋa sallallahu alaihi wasallam. A da Zaid ibn al-Harisa xay, Rabiul Akhir ke noxonŋa. Kudo an daga, awa, an daga xeniye. Yo, biren be i xa ga jofe i debunŋa, i ga di wori bane ta, i ga da tuna muslimo ŋa rini, i xa sanqi bakka ba, mushrikini ku ga da mulanti muslimo ŋa rini bane, i xa sanqi bakka may. Yo, i ga tale di yaxare yogo ɲinon kunŋa Muzayna yaxare ɲani. Yaxare ke anda Banu Sulayma kanin koyiya. I ga telle, i ga ni ta misi gabe kitano. Na ɲogon gabe raga no. I da yigu yogo ni ɲinonŋa, i da kulla ga mana guru i diri. Yaxare kebe ga da kille ke koyiya. Na fi na tagumancun koyiya, na fini cu expliquer da ŋa, i da kina xa ɲinonŋa. I xusi yaxare ke kina, i da xara ga mana gure. I da a yille katta Madina. Alla farenŋa alayhi salatu wassalam, sahibe ni ku gari do yaxare keri, i do yugu gabe ri ga dira ga mana guru, ŋa do ɲogome, a do tammise, a do yaxare ke kina. I ga da expliquer fare da ti ke yaxare yanda Banu Sulaymi dingira kanin koyoyi. Ay, ya, ayanda no ŋala halancu ma xan kuto da. A ti xayille xa da raga mana gure, xa da a kina xa raga mana gure, fare de yaxare ke xiri, a ti yaxare ke da ŋa ti ɲampa maxa, an do an kina nan daga. A jofe farenŋa kunŋa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nanti julan cette yogo Quraysi kan ko ɲa foni kenŋa, a wo gilli Makka, a wo gilli Samiya, a wo tengini Makka. Koyo goro julan cettu ko xibarun xara moxon be falle. Farende Zaid ibn Harisa xay 170 sima xallemme kam. 170 sima xallemme, a di yetu, a di Zaid ibn Harisa wutu, a ti Zaid, ware ku kamma, an nan daga gamu, julan cette kebe ga Makkankon julan cette kebe ga gilli Shamiya ga tengene Makka. An na raga, fo be ga no xo an na raga ndalle. A daga, ma do julan cette ke ga ɲana xa toxosi, kiripi xeniya, ay da, fofo ga no xo ŋa ɲogome, fofo ga no xo ŋa nabure, a do yugu be ni ga a no xa kamma, i de, i da suraga, i diri, i di ga rini Abul As ibn Rabi'. Awa sette ke no xo ŋa ri mana gure. Abul As ibn Rabi' nda ko ŋanda. Fare le ɲaxaren kina. Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. A kembe kine ke harsa ga finna mushrika ko ɲa ga finna Makka harsa. A ken Abul As ibn Rabi'. Anda mugoye falle o gar ko ŋanda. Adam ragene ta fana xadi. Badr kurenŋo a rage. Faren kalluwani. A ɲa prisonnier de guerre ŋari. Faren le ɲaxare ŋa taŋa an kilu ŋayi. A di cakka ɲa bagi xanne ŋa. Na xay faren sayibe ni ndaŋa. A na du toxo Makka. Ni cakkan xay faren sayibe ni ndaŋa nan ti nan duro xoto ini kina wara. Faren ŋa cakka ke wara da tuna Khadijatu cakka ɲa. A da tuna ti le ɲaxare ŋa ke cakka be xayri ni nan ti o ni kina wara tay. Ama cakka ɲa. Faren ŋa cakka ke wara tu. A da sayibe ni xiri. Ami annabi ɲimma xu ŋa imposer ya nan ti ɲana annabi ɲimme ŋa kente ɲa. Non. A ti da ŋa ta gana lingo xadama. Xana kine kine, xana cakkan kine. Sayibe ni ŋa i da Abul As ibn Rabi' i da wara. I yille na Zainabu cakkan xa wutu. Na a xay katte. Ke Abul Asi, a ni ka fini Makka, Makka yugu be ni ga konte ni a waxati ŋa. Jula hun karando, naburen karando, duntenŋa hun kara. Yugu sake ɲa ni. Ama jambe, mushrikin ɲa ni. Faren ta da xaraŋen cire ɲa ni, lakin a siren ni ya. O ga na tarin ka siren ŋa, o na fini pambarka no. Silamaxu ŋa ri faren ŋa. Ken di ɲa Abu Lahabi le ɲugunde faren le ɲaxare muru. Faren ŋa bara silamaxun cefe laxen coxondini Abu Lahabi le ɲugu, Abu Lahabi ni di manne ko. A do Abu Jahali ni. I di no. Xabagiya. I xos faren jamba. A ga de ɲi i da le ɲaxaru muru. I da faren jamba, i da le ɲaxaru toxo maxa. Ken di ɲi ke Abul As ibn Rabi', a da le ɲaxare muru Jeynaba. Makkan kondo pression dabari. I ti kalla xurante rono ku do Mamudu naxa tanka ga kudi ga muko ŋa ti kente Mamudu jambana. Gelli ke da na lo kota be ani le ɲaxaren kini do lenki naxa mi jamba i nta jambana. I nta rona dina ŋa xi nta jambana i le ɲaxaren ŋa. A sara xun caba bunda ŋa. Faren de tu nanti i le ɲaxare ke a kota. I ga na bo bakka kine ke dana daga Madina. A wala ɲaxare ke torono. Faren di janaba toxo Makka. Do kine mbatte ŋa no. Badri kuren ŋa yere sampa i daraga. Xibari ŋa ɲeme moxo be, o da ma kuŋanda nda sugu. Ani kafini jurallen mu be ya xadi ga na buru xore ŋutu Makka, i ga tella gaga Sami na wutu Sami na ra gaga Makka. Donc sahiba ni daga raga kille ŋa, Jayr bun Harisa ni daga raga kille. Daga raga kille ŋa i da gari. Awa. Ya gari adamande ɲa, a da xalifa muri yaqqe ɲa. A da xalifa muri yaqqe ɲa. Yo xalifan kuma, a ga na koŋi, lenki musilimen ga ŋa ben tafaxu. Daru inda ti xalifa. A wure ni a debe ke ga na ɲi milwo musilime. Musilime bane ga na tanda ŋa li ɲandan xalifa doyi. Musilimon ku tuncu dumene ke ŋa. Aywa. A ti yaqqen da ŋa xalife na ŋa janaba. Janaba ti ndan xalifa doyi. Digamen jofe fare, digamen canqi. Nanti janaba ti da fa i yaq i di kina xalifa doyi. A jofe fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Fare jaabi sallallahu alaihi wasallam, المسلمون يد واحدة. A to musilimo su kitti bane, kitti bane ya no i mene. Kitti bane ya no. O ga na seren campana, o na campanti kitti bane. A wure ni man o sunu bane ya, يجير عليهم أدناهم. Haro su fo tugunne ɲa ga na sere be xalifa do ta xale xine. وقد أجرنا من أجرت. A ti re ɲaxare na ŋa tangari sere su xalifa do nda o xara xalifa do. A ɲoŋo xa xalifa. Yo. An ga na mugu no ko no ko ga na tanda o musilimo sumbana. Nda simma ke yani exemple min po xoro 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 xore ŋa a ya ga ni. Hari comme yigo ɲago no ko ŋa, hari yaxare ɲago no ko ŋa. Haro do sere ŋa kafa ɲa ga sakko na xa ga na ta da ŋa bane. Liya ŋa xalife ni ŋa. O nan xawo na toxo no ŋa ti ke ŋa. Alla fare ŋa da ke toxo no ŋa ti ke bane. Ken na ɲoŋo da ŋa darsu min po xore ŋa. Lakin lenki muslimum o nta kundu ŋa. O nta kundu ŋa. Haro su xirse ŋa ni ke be a ga sere be dorono nda o ra ken kamal loxono. Faramari xa ke be gono su fo tugunde ŋa. O nta fo toxo no ŋa ti ke ŋa. Annabi ɲimme ke ya no su fo xore ŋa. A ɲi finin toxo no ŋa yi o fo tugundun da ŋa. Xirse, an ga na ɲa fabe, an ga fo toxo no a lemun da. An ga na ɲa saxe, an ga fo toxo no a lemun da. Kine, an ga fo toxo no a ɲaxen da. Debugume, an ga fo toxo no a debugumun da. Modi ŋa fo toxo no ŋa i xara lemun da ŋa. Ke ya na jikku be annabi ɲimme ga da xaraŋundi sallallahu alaihi wasallam na toxo du falle. Lakin lenki kota ke o ga raxe ke be sasa, fo ntaxa toxini, muslimen ntaxa fo toxo no ŋa, muslime ta. Yo. Jimadu legaren ga kiɲe, Alla faren da Zaid bun Harisa xayi, soro 15 noxo ŋa xadi, nan ta daga xanu Banu Salaba yi. I kuɲanda Muhammad bun Salama, bun Maslama, ke be o ga da xibarin ko anda i soro 10, ga daga i ga tanda i soron kabi kari. Tammundi ke kisi maxa, bani da simmananta kara ga joga no noxondi. Yo Alla faren da Zaid bun Harisa xayi soro 15 noxo ŋa, nanti daga xeniya. Yo, i daga xeniya, yo, kure ke daga. Biren be kun xa ga da wori nanti Alla faren cayi be ni ŋa teŋiniya, awa i wori ni xeniya. I xa ga da fo be ɲa ta, awa, i xosu wuru. I di tammi sondo, i ɲogomen cu su toxo no ŋa. Musilimo ku di kafume i di wutu i di yille katta Madina ya. Rajaba xaso ŋa kiɲe saban pana. Saban pana ŋa kiɲe Alla faren ɲille xadi na ken Zaid bun Harisa xayi xadi. Nan ta daga Banu Fazara noxu. Bawani xa gamu Zaidi kille ɲa. Ken bira wo yille na do juran na bunga yille ne. A di ga gili Samiya fofo ga ma xayi darage. Yo. Zaid bun Harisa ga gilli juranda buru ɲaana di ga gilli Sami, ku xa daga game ku kundu, Banu Fazara, i xa daga game na na buru ku su ragay. Yo, Alla faaren da kure ɲa tuna kine nanti n daga, i n daga gam, i n daga awa na buru lage. Biren be bana i ga da kun lage, a ga da ku Alla faaren da sallallahu alaihi wasallam. Yo, Alla faaren da ke ya ɲamariyen kine. Nanti nan daga i daga, mi xa ga roni maxa i dindiro noxo na goren paniye kani noxondi. I ra ga sere be ni kitene gi karni di kari na wuru be ni ra gera gana i di kun na buru la. I debe, i dabu gume ɲaxe. Le dabu gume ke yaxe laga mana gure. I ga ri Alla faaren ga ri tirindi ti ke, a ti ke xa, a ti dabu gume, i ti i dabu gume ɲaxe ɲa. Alla faaren ŋa alayhi salatu wassalam a di muri maxa di xanjo, a ti sayi be ni ku xanjo a ti danŋa. Ku be ni ga da mana gura, ku be ni ga da raga ta xa ke wara. N da xa xanjo xa na wara. I da wara. Sarti ɲa, ken de ɲi musilime ɲogo ya Makkankon xa maxa mana gura xunŋa ga Makka. Faaren ti danŋa xa da ken ŋa ran xa na ke wara. I da ken ŋa ra faaren ŋa alayhi salatu wassalam xa di xa da ke wara. Ke ka fini min makarimi akhlaqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alla faaren tege jikkunin ciruyi ɲa yi. Alla faaren tege jikkunin ciruyi ɲa ni kudi. Sere xoore. Tereten di moxo be sere ŋa sere xooren teretene, a do sere be ga fati, sere be sere xafu ɲa, i nta bana moxo. Kilunŋe yo ga xara lemma moy sinŋa, o xara moxo ɲa ko ŋa ga tini, ŋa sere sere, ŋa golli buru bane ke sere sere na dabari, sere bure na dabari. Sere bure ke wona taxu, a taxundi batunŋa wona xase. A ni kilun toxi. Sere sire ke wonte ken taxundini batu, o tina danŋa ta an xa. Ke wo sada. Wona tala an xa. Ke wo se. Yo sere be, a ga sere buren teretene moxo be, a ga sere siren xa teretene kundu ɲa yi. Amma xara do faaren batten ŋa alayhi salatu wassalam. Saba legere li Alla faaren ŋa alayhi salatu wassalam, Abdurrahman bun Auf xay, a bayi remme. Kamo ɲeri go sima xalle me. A di yeto, a di kafume. Sayi be ni ŋa. A da Abdurrahman bun Auf ra kamma nanti n daga Banu Kalbi xa noxo. Banu Kalbi xabila ɲa ni ga Dumatul Jandal. A ti n daga. Faaren di ɲamari alayhi salatu wassalam kati ga safirini. A ti danŋa, xa ga na daga, xa na gaja Alla killen ŋa, sere su ga na kafira xu talla, xa na gaja. Xa maxa xude, a na xa maxa wandi fo fay, xo sasa militaire ni ga ɲaana moxo be. Gajaŋe n ga na ɲa baane ta, i na yille, i ga ti fo be danŋa pillage. I na pillage nde bere bimana, militaire ni ɲa ɲille norono do debe ŋa xati. I ga wandi butikinin karna, i ga wandi kanin karna, i ga wandi naburu ŋutu. Har muslimun kuru be ni ga do duna lenki, har gajaŋu be ni ga alamul islami noxo ŋa lenki. Gajaŋe n ga na ɲa, gajaŋe n ga ɲa Tunis, i daga ma palais ŋa, nan daga ma ministère ni ŋa, na su kara, yo ke su ga noxo ŋa, soxoroxe ɲaana ba, télévision ɲaana ba, fo sire su ga noxo ŋa, i na su bagay. Ken me ya ɲa Libya, ken me ya ɲaana noxu su lenki alamul islami ke noxo gajaŋe n ga na ɲa ti. An ti noxo ku muslimo, ku ya ma annabi ɲin xase ke xeye. Ou bien an ti noxo waxatini ɲogoni ke annabi ɲin xase fini yan toxono ŋa a ga ma kun koŋo da. A ti danŋa, اغزوا جميعا في سبيل الله. Xasun daga gaja Alla killen. وقاتلوا من كفر بالله. Sere su ga na kafira xu talla xa na kar, xa na gaja. ولا تغلوا. Xa maxa jambe. ولا تغدروا ولا تمثلوا. Xa maxa sundun bunaxu. Sundun bunaxu. Sundun bunaxu ni manne lenki Seren ŋa i ga seren karni karni kitte be yi. Musilimo ɲimme jamanu noxo ŋa lenki gajaŋe ŋa na ɲa soro ŋa me karni karni kittu be ni. Hara ɲimme ndanta ko di katta image ŋa télévision Alla ta fayi. Sirin na sirin laga na yimmen kutu bakke. Sirin na sirin laga na kitten kutu bakke. Sirin na bombul lo sirin ta ni ŋure an na kattay. Yimbe. Sayibe nin kunti yimbe. Sere sunto yangan xatandini ti yimbe, ganta yimbe tagandana ɲa. Awa lenki xa silami lemme lenki. Inte gajaŋa ti fofo yimbe ɲa falle. Na yimbe lo sere mpata mulle ŋure. Anta harantu an ɲimme nta haratu sere be gani. Idan, xa maxa sundun bunaxu. ولا تقتلوا وليا, xa nda daga xa maxa lemina lamane kari. فهذا عهد الله, Alla lahidun pagani ke yi, annabi ɲimmen ciran pagani ke yi. Yo. Kuwanan xawanan kurumbaxu hadiso sa hadamarenmun condo mun noxoninti. Xa silamini ŋa na gaja lenki, wo do kafirini ŋa na gaja. Wo ga me karinti gaja ɲoku be, wo yi me jurunda gaja, wo do me karinti meniya. Wo do kafirini ŋa na gaja, gajan kitte be go maxa bombulla tanŋuriyande, mini londe, a kampolla xeŋande, wo yi me juru ŋa na wore me lenki. Musilimo lemun paga daga lenki nan daga ma Tumbuktu yimmeni Gawo ni nan daga mini ni lo debe pompallun cudi. I kun gere kumin ni be ni ro no sasa. Kunari continue hadamarenmen karindaŋa yerro siro tamina xandi. Mini kutte su ga na toxo ɲiɲe ŋure. A sunta xa bakka. Kutte su ga na toxo ɲiɲe ŋure. I na ri abriya o nin karte. Komo bari Alla, komo barinto. Sere be ni taxinte gajaŋe, raxenti na ŋune. Yogo na ri kara noxo ŋa yimme. Kun kaman toŋo ni nte ŋa ta yimme nanti kebe ga da bombu ke de bari toŋun na ya maxa. Xa xa na ri karati bombu ke. A na ri karati mini ke. Idan silamaxu kebe Alla ga mulla subhanahu wa ta'ala. A ga da kira annabi ɲimme, annabi ɲimme ke. Sera do ko ba de barnanga ke annabi ɲimme bakka. O ga fino kunya de wacca. Sera de tini ke na Alla ke dina ya mulla nan xoto ke Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Sundun bunaxu be a ga ma ɲa deberini, a ga ma ɲi moxo be deberini, sere be ke na ku be na gi konŋu kundu a na ku konŋu do nanti musilimo da xa maxa kuɲa kafir ni ɲa yi. بل أن تفعل ذلك بالمسلمين. Fara mana nki na daga ken deberi muslimen ŋa, nanti a ga moxo be deberini a ma ɲa, a ma ɲa ande tonŋu ɲa ko. A sancene moxo be ken ɲa konŋu da. O n xawa karniya ken ɲi lada xasen ŋa daru muslimen do kafir ɲa naxa. O n xawa bombu ɲa ro na wure o ga ken tu kitabu ŋa moxo be ken ni muslimen do kafir ɲa naxa. Lakin muslimen ga na ɲenge bakka killen kamma moxo suntanbe, ay lanni moxo ni الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. O na ɲamari ti fo siren ŋa, o na kaba fo bure. A liŋa da o na ko, a ma liŋa da o na ko, o na tonŋun ko ŋa da, a xaxace ɲa ga liŋa da, a liŋe ɲa ga liŋa da, moxo be ga o na ko. Lakin, annabi ɲimme ɲamari n pay ko nan to maxa sundun bunaxu n deberi, sundun bunaxu ma ɲa. Harsa o finna Rajab xaso ke ay, mana saban pana ke. Saban pana ke ga na dangi, saban legere ke ga na ri. Ndo ko ŋa nda birenu digamen noxo ŋa nanti Alla faren ŋa alayhi salatu wassalam, a da Abdurrahman ibn Auf xayse kamo ɲeri. A do kamo ɲeri sayi be kamma nanti a nan daga Banu Kalbi noxo ŋa, Dumatul Jandaliya. Ngari ken ko ŋa nda ŋa mpagara faren ku digamu ko ŋa nda no ɲa nanti faren da ku conseil ni kini. Ku conseil ni ku ŋa, ku na fini ɲa yi, musilimo ŋa lenki o ga n xawo do haqilen toxiya. Ken caban leger baane noxon di. Yo, Abdurrahman ibn Auf do ken pure ga daga, mi ga jofene. Noqu kebe Alla fare ga di ɲamare sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nanti nan daga no ŋa, mi ga yanqano xonno ku kaani ŋa. Kidi xiri katta silamaxu, bito sikki, i ga silamaxu nta fen ko ŋi dama. Bitana xatandi ŋa, i su kafumanten ŋa ni seren be. I su kafumanten xirisen ŋa ni seren be, Al Asbagh bun Amr. Wa nasara ɲa ni. Banu Kalb xirisen ni wa nasara ɲa ni. Al-Asbagh bun Amr an-Nasrani. A silaamaxu. Xabilan xirisi xoore, a ken ti xa ga ra ke be ko xar tonŋu ɲa ko a ro silaamaxu. Jama gabe kite kun ŋa, kun xa silaamaxu da batten ŋa. Silaamaxu da batten ŋa. Sere tana ni toxo, kun ti no. O ku duŋe xa ga na wakile, wa na sagallen kina xay, wa na jizyan kina xay. Mana sine suna bure be o ga n xawa kina xay, wa na kina xay. Ko toxo, o wa nasaraxu ke ya kamma, o toxo silaamaxun cella ɲa. I da sagalle laga kun kamani. Abdurrahman bin Auf kundu, a da Al-Asbagh bin Amr wa nasara ke be ŋa ti a ya ni su xirisen ŋa silaamaxu. Abdurrahman bin Auf da la ɲaxara ɲaxi. Xo Alla faaren ŋa ri ɲaamari Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaxun kun ŋa gelli daaru a ni kafini, xirisu a ni kafini, fumbe o ga ti na ŋa stratégie. A ni kafini stratégie ɲa gelli. Mana, fini trendi moxo ni ɲogoni ya i kafini. Sadi a ni kafini diplomatie ɲa gelli. Daaru i ga na ɲa mulla na xabila ni tintoni bay. I ga na ɲa mulla, an ga na amma wori, an ga na Alla faaren ɲaxi moxo ke fa i wacca, yaxaru ŋa telema yaxaru kabi. Presque lay Alla ya tini, fo laxe suma ɲa kara ke a waxati ŋa illa ma ga ra fo wute. Hara xonnun cu fo xoore Abu Sufyan ke be ga di. Faaren pitina ma wi lagare ŋa. A ga ri tube, Abu Sufyan le ɲaxare ɲaxinte ɲi faaren ŋa sallallahu alayhi wa sallam.